Anseo ag an gomórtas Eolaí óg tá gach sort Turgnamh le feiceáil. Tá 5 categóir éagsúla, bétholaíocht agus éacolaíocht, ólaíocht cheimicach, fisicach agus matematicúil, ólaíocht thóisialta agus iompríochta, technolaíocht agus sláinte. Ní bhachan deise going labhairt leis na hiomaitheoirí fad, ach bhí deise agamsa labhairt le daltaí Choláiste Ailigh ó Ghona nGall fin Turgnamh maidir leis an éifeacht atá ag miniciíochtaí fuaimne Fhás Plandaí. Seo a bhí le rácu. Squeaky much ar chumspig shayani, clearly with ram alia, agus bad minters and college chumspig yani ar lennig fiafta serza. There are full of much pro a factor a fast the family. Shouldn't bullshit. Tawak demar, they just think what you like carving and gardening and it goes like fatty caps means see it's non torpy no fat free. Is léir go chóir na daltaí ó Coláiste Ailigh an iireachtasteach agus iad ag obair ar an Turgnamh. So, níor hiigméid gur féidir le miniciíochtaí fuaime tionchar mar sin na imirt ar Fhás Plandaí. Béarm an chláis sin na úsáid na Gardaín héin amach anseo. Ach níl anseo ach sampla amháin duna céad a Turgnamh atá le feiceáil anseo san RDS inniu. Fan linn chun níos mó eicáil.